Quel théâtre, Juan, lisais-je dans le regard poli de ce couple qui me connaît depuis l'âge des tours de tracteurs à pédales. Et te voilà, toi, le vrai, dans lequel parfois j'ai ri, mais ri, enfant émerveillé d'opérette, partant guerroyer les émotions faites de rencontres et rendez-vous, devant la sous-préfecture, face aux anciennes dames de France, avec les futures dames d'ici. Ces premiers départs dans lesquels on s'égare, puis s'étire, et dans le vague on lit ses rêves. Les miens, pour cause d'éloignement précoce et principalement de jeunesse, ne me transformèrent pas en observateur régional fidèle de la seconde moitié du dernier siècle du dernier millénaire, et encore moins de la première, qui dans le tempo des horloges influença le quotidien de la dernière comme une vapeur en filigrane des habitats et monuments, mais en témoin occasionnel de ces tranches de vie peintes avec des A et des ouars qui pixelisent l'accent de la Loire. Leur flotte de regards patriarcaux impalpables passe par-dessus les cheminées orphelines et descend jusqu'au canal, emporté par des péniches noires de sueur et de charbon, comme une parenthèse dans l'écluse du temps. Aujourd'hui, si l'eau du port me paraît plus clairement lourde, chargée de reflets de formes nouvelles et de canards, c'est qu'elle éclaire le patrimoine des anciens, ressurgi du puits et des épuis, pompé dans la mémoire collective, eau tarie, épuisé d'avoir publié ses promesses, ses parades, ses pulsions, ses pouvoirs, ses perceptions, en ricochet de mastication de charcuterie, mélodisant dans des couinements de roues, de brouettes, de chars ou de tombereaux. En élégantes vaguelettes de dentelle, au crochet du plaisir de soirées minutieuses garantes du savoir-faire d'avant la rayonne, en éclats d'heures d'usine, armées de gauloises et gitanes, en photos jaunies de mes oncles, de leurs congénères et de leurs idoles désormais désuètes. Génération de naguère, de boulistes, de cartes au bistrot, de musettes, de balles, ayant vécu pour révolution la bagnole et la télé pour tous, qui se décarcassaient, en écoutant plus la rengaine des cloches des églises que les rythmes du jazz naissant. Mais lisez la lumière, au cadran que Dali peindra comme la longue et immobile mollesse des journées de labeur. Et riait sous une ampoule, dans les contours des caves voûtées, s'abonner à nous deux en restant sensible aux augures des sirènes. Le noir avait l'identité du deuil, le bleu était la couleur du travail. D'ailleurs, à part le vieux vendeur de cacahuètes grillées de la place des Promenades, à la peau passée au brou de noix, on ne croisait de vrais étrangers que les maçons italiens ou espagnols et quelques roulottes de bohémiens de passage. Ce n'était pas l'illusion d'un preux chevalier peint en façade qui gardait la place Saint-Étienne, mais l'esprit du bon Dieu. Ah, les églises de la région et leur cortège de vieille France sonorisé par la percussion des sabots d'antan, et celle des graines et perles des chapelets commémore les indémodables messes en habit du dimanche. L'eau bénite des femmes, la cire liquide des cierges et l'apéro des paysans arrosés d'histoires de clochers aux portes entrebâillées du Moyen-Âge finissent de sécher dans de petites chapelles sur le plâtre des vierges et les secrets de jeunes bergères devenues grand-mères. Les croix qui ont cru au coin des carrefours crurent aux écrus des linges bénis. Et dans le ventre des vieilles pierres, grimoires des mémoires, s'assemblent les légendes engendrées dans les entrailles des ripailles et des fêtes paillardes, ainsi que la foi des mariniers, traînée à la force des ritournelles sifflées au jonc le long du chemin du halage. Que de confessions se confondent dans les bouches des tuyaux des orgues, aspirées de l'enceinte des nefs, à l'abri de la complicité du regard des vitraux. Aveux voués à la volonté virginale, dévoilés au dévolu des ventres féminins,
et des mystères de leurs amours, comme un amalgame majeur de souffles de verre, bétons et métaux mêlés, mijotant dans le turbulent tourbillonnement torturé des bâtiments du temps qui donnent le sens aux naissances. 16h10, un après-midi d'hiver, cri d'un nouveau bébé à la clinique Adrian. Les infirmières moqueuses me baptisèrent Rigoletto. Rouennais à 15 jours, je suis un Costellois de classe en 6. Il aura suffi de passer le pont. Mes parents m'y ramenaient voir les feux d'artifice qui font peur aux petits-enfants. Je ne me doutais pas de la puissance de ceux qui suivraient. Mes premiers souvenirs de jouets me ramènent sur le balcon du 3e étage d'une résidence riorgeoise, aux appartements séparés par une longue colonne en briques rouges. Dans la cour, entre 2 tilleuls, j'étais le meilleur gardien de but du monde. La bouchère du quartier ne doit plus se souvenir des serpents en plastique que je cachais dans son étal. Sous le regard de la petite voisine du rez-de-chaussée, de glissades d'hiver rudes en trajets d'écoliers réticents faisant la course avec les voitures, les trottoirs des canaux furent mon premier territoire d'Indien. Avant que d'autres réserves aux horizons bleutés me permettent, dans les prés des monts ou les sous-bois de bord de Loire, de tester la portée de mes arcs en noisetier. Pendant que ma mère pédalait, le vélo Solex de mon père nous montait les dimanches à la campagne déguster les boulettes à la viande que ma grand-mère italienne cuisinait. Arrivée de Varèse, de Reims, de Lyon, elle avait d'abord tenu d'une main de fer, le long d'un bras mort du canal, une pension pour l'hérital de la ville. Pendant qu'entre les 2 guerres, mon grand-père maçonnait dans des villages, où la poésie cylindrique des tours, dépouillée de leurs atours, scellée par celle de leurs jumelles enveloppées de précieuses parures de bourgade, entretenues comme des danseuses de lune, fait office de guide. Tour à tour, reflet des pouvoirs et abris des savoirs livrés aux livres, tours et toits, pièces maîtresses sur l'échiquier d'une vision kaléidoscopique d'un puzzle futuriste, parade comme des parcelles de parodie dans l'atmosphère fluorescente et percent les cieux de la région comme la peau de l'âge. C'est à Renaison, dans les années 50-60, dans une ferme louée, que j'ai connu cette grand-mère aristocrate éphémère, apatride aux joues creuses, vêtue de longues jupes noires, le fichu noué autour de la tête. Sa chasse aux lippes, vipère dans son charabia, ses petits coups divins, le pli de son tablier rempli de « maquet, tu me fais scier !» se fondent à l'environnement surexposé dans les stores de ma mémoire. Sa manière de parler, aux langues, accents et patois multiples qui se mélangeaient comme le fouillis des granges, me fait encore rire quand j'y repense, comme Kiki, le chien footballeur qui aurait pu s'appeler Bourville, n'ayant de corneaux que le nom. Les poules d'autorité caquetantes visitaient la cuisine, tandis qu'en famille nous jouions à faire tomber dans un cercle tracé au sol des pièces en aluminium placées en équilibre sur une boule en bois. En compagnie de mes oncles chasseurs et cousins farceurs sur des chemins pierreux remplis d'ornières et de flaques bleutées épicées de teintes brunes, ou sur les bords moelleux des rivières et ruisseaux, personnellement armés d'une épée en bois et de flèches emplumées, nous laissions nos empreintes et nos légendes à destination des forêts. Ce nouveau monde de découvertes fantastiques, tapissé d'ombres décalquées, serpentant entre les jeux de troncs et de branchages, couverts du vert duvet des mousses, ciselant l'azur luisant et les voiles ensoleillées des lumières de passage, qui fait surgir plus d'œuvres surréalistes que le mouvement Dada. Les vrais chevaux, ceux que je voyais dans les champs, à l'écurie ou sur les chemins me fascinaient. Cavaliers intrépides des premières séries télévisées, secondant Ivanhoe, Zorro, Lancelot, Robin des Bois, j'ai joué avec eux dans des propriétés qui semblaient leur appartenir. Je les ai retrouvés tout au cours de mes errances et résidences, semblables aux compagnons de ferrailles et de bois peints des manèges des fêtes foraines. Enfant, ils m'étonnaient tout autant que les châteaux. De cette association naissaient mes premières bandes dessinées.
les chevaux, les châteaux, il présidait aussi, au son de l'accordéon du soir, les vendanges et leurs rites faits de rire, de jeux éclatants les billes de rosées et les grappillons, de femmes et hommes aux pieds nus ensanglantés de jus dans les cuves. Les lapins étourdis, tirés dans les allées de cèpes, terminés en civet et gâteaux de foie. En attendant qu'un pâtis, criant très fort au volant de sa camionnette, en récupère les peaux. Les extrémités des pattes de lapin se gardaient chez les sorciers mystificateurs, rivales des fers à cheval, crucifix, litres d'eau de vie à la vipère et livres de magie noire. Ces sorciers sourciers, fils de démons maudits, au visage reconstitué à flanc de parois par les lierres et les ronces sauvages, agrippés au relief rocheux. Et derrière des bruits de chaînes et de portes grinçantes, les maléfices et vengeances s'accomplissaient. Plus tard, dans chaque village, la guerre de 40 abandonnera son escorte de veuves et orphelins. À Renaison, ma grand-mère, ma mère, ma tante et 2 de mes oncles en faisaient partie. Sûrement que la charpente et les anciennes tuiles de l'église et les pierres cimentées du barrage de la Tâche se souviennent des mains de ce grand-père que je n'ai pas connu. Les premiers trajets me paraissaient longs sur le porte-bagages. J'écartais les jambes et les yeux en passant devant le château de Boisy. J'attendais plus loin, après la route goudronnée, le rendez-vous avec la mare posée dans un virage boisé. C'était le dernier repère avant l'arrivée à la ferme. Elle réservait ses surprises. Si ma grand-mère reste une figure folklorique, dont certains très vieux diront qu'ils peuvent encore voir son visage dans les eaux du Renaison quand il est clair, le côté paternel de ma famille a creusé ses empreintes sur les pavés et bouché les nids de poules des rues de Villeray. Autour des remparts, mon grand-père et son frère, sur leurs vraies mobylettes, les bleus chargés de cajots, de légumes et d'outils, y faisaient pétarader leurs farces comme leurs moteurs. Et mon père, comme ses copains, draguait au guidon de son scooter. C'est ainsi que ma mère s'installa à Califourchon sur la selle qui me fit naître, dans les mousses d'un sous-bois printanier, loin des regards des tontons italiens. Depuis les anciennes vignes familiales où désormais la maison de mes parents pointe sa tour carrée par-dessus les jardins fleuris, la vue plonge sur les bords de Loire jusqu'à la pittoresque maison du passeur, sorte de petit castel nostalgique de ses barques, et remonte méthodiquement jusqu'à sa voisine carrière qui parfois se pare en rivale d'élégance d'un manteau de majesté céleste. Les 2 furent témoins de la construction du pont sur lequel mon grand-père posa avec son tambour lors de son inauguration en 1927. Avec ce grand-père, mais aussi mon père, mon parrain et surtout mes meilleurs potes, nous y passions des journées entières à pêcher des goujons dans leurs résidences sablonneuses et des barbillons dans les courants. De vélos en brels indispensables, cannes et épuisettes fixées au cadre, nous longions les gorges du fleuve à la recherche du meilleur coin. Je connais cette dévorante attention sur la tension d'un fil en nylon, tandis que le fil de l'eau, lui, pousse le bouchon vivement coloré dans 1000 identiques passages, jusqu'à ce que la canne plie. Équipé d'une pioche et d'un tamis, j'extirpai de dessous les pierres les larves d'éphémères qui m'assuraient des pêches miraculeuses. Les bourriches se remplissaient et grouillaient de ventres gris orangés, argentés, agités. Mais ça, c'était avant. Aujourd'hui, la Loire, dans ses fonds, propose la capture d'autres proies plus imposantes, alors que sa surface tranquille s'approprie lumières et plaisances. Quelle passion c'était la pêche! 40 ans plus tard, je ressens le même régal dans l'énergie euphorique que je dépense à la recherche des champignons.
Les balades que je fais pour les ramasser m'offrent des retrouvailles étonnamment identiques aux égarements de mes souvenirs d'enfant, tel un effet miroir aux multiples facettes, des flashbacks avec les prés au soleil couchant. Des tapis de feuilles d'automne sur lesquels on marche ou saute pour faire craquer les couleurs sèches afin qu'elles s'évaporent, pour rejoindre des paysages extravagants, liquides et vaporeux à la frontière de la loge des gardes et de la poésie, ou parfois une ville vintage faite de palettes peintes déchire l'azur et propulse un écho hallucinogène, commenté plus loin par des biquettes errantes commérant dans l'indifférence de ruines sèches, et interprété par un conteur incognito qui fait réapparaître au carbone du présent les multiples moutons de mes rêves disparus. À travers les visions diffuses que me laisse la visière du casque de mes escapades adolescentes sur une moto plus lourde que mon âge, de tours enclochées, posées en point d'orgue et d'exclamation dans la lecture multicolore des paysages, de bosquets surréalistes, palettes étoiles animées d'extravagance, musées vivants d'œuvres grandeur nature à jamais contemporaines, librement exposées au regard, défilant dans les décibels du moteur Yamaha, d'arbres roux coulant dans une cour de figurants, en arbre vert, versant ses sueurs larmoyantes dans le creux de son pied, pleurant si fort qu'à son appel ses semblables se joignent à lui pour, en chœur, couvrir la surface herbeuse d'un étang narcissique loué à d'autres espèces, sous clause d'esthétiques bains, sur la surface d'étons d'eau et de feu mêlés quand le soleil annonce son chant du cygne. Ou lorsqu'au zénith, il écrase et plaque la sérénité sur les lacs des lacs réceptifs qui hébergent dans la circonférence de leurs berges une des multicentenaires âmes des pierres. De maisons de vacances en décoration burlesque de brocantes extérieures, de soupçons de regards curieux, inquisiteurs, qui à chaque occasion voyagent d'une fenêtre à l'autre en colombages usés qui les boivent comme de vieilles éponges, de massifs de récupération en univers de cinéma de quartier, de fins de balade en solitaire, en salut crépusculaire aux villages visités, les petites routes départementales aux populations hétéroclites étalaient leurs rideaux de paysages tout autour des tapis d'asphalte. Et tout est toujours là, comme paisiblement engourdi dans l'immaculé vernis de l'hiver campagnard, attendant qu'un providentiel pont perdu, enjambant les couleurs d'un nouveau matin égayé du chant d'un coq, passe le relais aux astres fleuris du printemps et de l'été, aux sucs et aux parfums, pour réveiller les us et coutumes des sociétés parallèles habitées d'êtres farfelus, avant que les courants symboliques, métronomes du vécu, dans leur passage solitaire ou citadin, les déposent dans les rêveries des villages qu'ils décorent, de ce qui a fait la région rouennaise dans la vague de mes sentiments poétiquement élucubrés.